Seda ma tahaks näha. See on videoreportaaž Jürt pärast esimest õlut. Mulle meeldivad sidumismängud. Jaa. Ja nüüd hakkab lõhki. Oled sa valmis? Ja läks! Jürt on! Pois pani üle reist. Oi, blää. Mis Volkswagen üritus ta teha? Niimoodi tõmmas üle. Ma ütlen, kui aitab. Omseni, Jürts, omseni pane. Omseni. Me ujume sinusse. Elab. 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 Muusikat on vaja kui sellel. Elab. Elab. Muusikat. Viis, neli, kaks, üks, aeg. Kule, krambid jaoks.